Vivre le Sud-Ouest autrement, sérénité au vert et plaisir partagé. Envie de vous évader autrement dans le Sud-Ouest? Bienvenue au refuge bucolique de la Pomarède. Ici, la sérénité rencontre le confort. Chambres élégantes, climatisées, piscine extérieure et vaste jardin verdoyant. Commencez la journée avec un petit déjeuner gourmand, savourez la compagnie de Philippe, votre hôte passionné, et partagez de doux moments avec votre animal de compagnie, le tout sans supplément. Randonnée, vélo, détente ou observation des étoiles. Explorez, respirez, partagez, réservez votre escapade nature, loin du tumulte. Tous les séjours nature peuvent être réservés via Aloha Camp, lien dans la bio.